Alexander kiti min hi ijah kha soh kei diu ahin, itihama aja kha nailou aum jongle lungkham poutin. Tunia hi Alexander kitipa hi amin najah u seh seh hilouva, ama hi itobang mi hi am ti ho jong ana hetdoh diu ahin. Chujongle Alexander in ahinkho lhum keiya ana lodoh, pan nasatah a ana lah a, gal ana sat a, gam ana lah ho le anei le agou, ahaosatna ho jouse jong hoilanga iti hitam ti ho jong ina vet diu. Vannoi pumpi ana suhboina ho le athaikem numei melhoi tahtah asanga sim lam ho chu hoilang gei uva iti u tam ti ho ina vet diu ahin, lunglut tah in ana ngai kit u hite. Alexander hi Macedonia gama kho neocha khat a kona hi hung seilen a, apa hinkho mandan hin vejui peh a, vannoi pumpi hin vaihom jou dinga hi hung khanglen ahi. Apa chu Macedonia lengpa ahin, anu Olympias chu Epirus lenggamte chanu hikit ahi. Alexander hin sopi numei jong aneiyin, kum 20 alhinin apa hi ana thitan ahi. Hiche phat chan a chun apa hin Asia gam pumpi jouse tobang hi ana lan, ama thuneina noiyin ana koisuh tan, mun phabep leng jat chom hon apohnau gamsung ho bou chu avat tan ahi. Apa thi jou nung chun Macedonia gam pumpi le ahaosatna jouse chule akom avel jouse a lenggam jouse chu apa thaneina noiya ana umsa ahitauvin. Ahile Macedonia gam a hin numei hoi tahtah ho chu leng inpi a chun ajat kitoh chet in natong ding akoiyun. Ahinlah Macedonia gam chu numei hoi tamna gam ahi jeh chun, hitia numei hoi tahtah tampi chu abon uva chu lengpa athaikem dinga mo akoi jeng thei jong ahi deh kit lou jeh a chun, ami lhendoh ho chu leng inpi a chun akouvun toh ding apeh thouvin ahi. Hitia chu lengpan adeidei ho chu a indan sunga akipui jia, atahsa ngaichat suhbulhitna dinga hi aman jia ahi. Hiche phat lai hi lenga kivaipoh khang ahi jeh a chun, lengpa ahin, lengpa dinga milen milal hon hiche numei ho chu adeidei uva atahsa ngaichat u suhbulhitna dinga aman thei lai u, koiman ima asei ngam lou phat ana hi ahi. Ahile Macedonia lengpa Alexander pa athi jou nung chun hiche numei ho adeidei a abolnau chena chu ahung khohse cheh kit in, asutang ding le asutang jou koima ana umpon ahi. Chutichun kum 20 a upa Alexander in apa panmun ahin khel a, leng dinmun ahin tuh phat a chun ahin bol masat pen chu ahile, leng inpi theng sunga numei lut ding ahin khah in ahi. Ajeh chu ama hin vannoi pumpi hi athunoiya koi ding ti lungput le tupna anei jeh ahin, numei ho hi akipalna thei le alhahsapna thei lentah ahi tia hi ana lah ahi. Ahinla leng inpi a minister le sepai ho chu alungput u le ajon ahuhnauvin ajo val jeh in numei ho akon a chun akikangse thei pouvin, hijeh chun Alexander in hiche numei hoi tahtah ho umna ding harem kiti khat agonpeh in, hiche muna chu midang ho toh mo um khomkhom thei talou diu ti ahi. Chujou chun apa in ana lahdohsa gam ho chu kitoh chetchet in a minister ho ahoppeh in, ajeh chu hiche gam ho chu manlu tahtah ahi a, agam chan a aneitu hina dinga mihon ipi hijongle abol ngam jeng diu ti ahet jeh a ana bol ahi. Ahile minister ho jong chun Alexander thupeh chu anin un, athun anungun, hiche numei achoma akoi ho jong chu a minister ho toh akitoh khahsah tapon ahi. Alexander hin hiche harem muna numei hoi tahtah akoi ho chu tong jong atong khapon, anai uvin jong achepon, kidang tah vang chu ahi thou ahi. Ahinlah historian tampi in claim abol u khat chu ahile, Alexander hin asopinu mama hi adeicha in, hitichun physical relation jong anei hon danin aseiyun ahi. Alexander hin gal lentah ho asat dinga gam alahpeh ding tengle asopinu hi ana kipui teitei jin ahi. Athusim kisei kit danin Alexander jinu Roxana kitinu jong hi ahoi a hoi jeng, amu jousen hoi asah thei sohkei ahi, tin aseiyun ahi. Ahinlah Alexander chun ajinu chu gel thupi behseh in aneipon, ajeh chu ama hin Hephaestion kiti mi khat joh hi adei a, ama toh chun kilungset hon ahi. Hiche Alexander in alungset michom kisei pen hi numei ahipon, pasal joh hi ahi. Hiche a gah het thei ding khat chu ahile, Alexander hi Greece a kon ahin, chule Greece gam a hi pa le pa kikoi, chule nu le nu kikoi kiti ho hi thil thupi behseh a jong ana gel lou u ahi. Greece gam capital Turkey a sultan ho le Egypt te hin numei ho hi cha hinna thei ding manchah khat maimai le atahsa nopsah nau suhlhahna ding maimai dan a ana gel u ahin. Hiche Sultan ho hi atamjo in pasal joh in alha un. Hiche banga chun Alexander jong hi pasal in ana lhakha in ahi. Hiche Hephaestion kitipa toh akilungsetna hon chu akhopi a chun mi jouse kihouna ahitan. Mihon japi lah donga akinouna ho jong amu jing un, ahe jing un ahinlah imacha asei thei pouvin ahi. Ajeh chu Alexander chu Sultan chapa ahin. Chuna kikah a chun Alexander apa jong chu a minister ho toh hiti chun homosexual relation ana nei uve tin akisei in ahi. Alexander hin gamdang ho abulu tenga agam alahpeh ji ding le agam lahna lengnu ham sultan ham ho toh hin kikhutjopna anei jin, ajeh chu aman atahsan dungjuiya chu na inko nasopi hon nahet jing diu nadei a ahile, insunga athanei pen ahilouleh amelhoi pen ho chu na anga nahin puilut a nakonsah ding angai e ti ahi. Alexander hin India lama ahung kihei a gal ahin bolkhum gon a chun lengpa Ambi kitipa chu Alexander thahatna le agam vaihopna nasat dan ahet jeh chun akicha behseh in kidoupi louhel in ana kipelha jeng tan ahi. Hitichun gal kisatna umlouvin Alexander khut in ana kipedoh in, chujou chun Alexander in India sunga lenggam jouse chu Ambi kitipa koma kona alahpeh jouva chun, hiche lai khanga lengpa thahat le thanei pena kihe Porus kitipa chu kisatpi dingin nasatah in kigotna anei tan ahi. Lengpa Porus in jong hiche thu chu ajahdoh phat in alenggam pumpi le ama jaonan asepai ho chu galsat dinga kigojou sa dima um dingin thu ape ngal tan ahi. Lengpa Porus sepai lama ahat dan u le ahansanna ho chu Alexander in amudoh phat in akisonna jouse chu alhamang kit tan ahi. Historian tampi in asei dan un Porus in Alexander hi ana jo a ana suhnem ahi tin asei un. Hiche phat na chun Alexander hin Porus lengpa chu gala sat sangin aloi a sem ding tin ana temin ahinlah Porus lengpa hin Alexander toh kigolchat ding chu adeipon hitichun ahinkho alah thei ding sa chu ahinghoi in a in lama akile dingin ana sol tan ahi. Hijeh chun Alexander jong chua kona chun asepaite athimoh chengse toh chun ahung kiledoh tauvin ahinlah thusim abanga akisutdohna chun Porus lengpa chu Alexander in ajo a asuhnem joh ahi tin asei kit un ahi. A ipi chu hita jongle hiche muna thilsoh jou nunga kona chun Alexander tahsa damtheina hi ahung lhasam tan, hijeh chun agamlang mongmong Macedonia lamin anop ada kibangin ana kile tan ahi. Alexander hin vannoi pumpi la dinga ana kholjin doh lai ahin, itiham khat a kiboina khat jeh ahin, anu in ajinu le achapa chu songkul in ana khumsah in ana that paipai ngal in ahi. Alexander chu Macedonia a ahung kile a chun ama jong hatah in adammo in, in ahung lhun a chun alenggam sung chu ana chehchao bet jeng tan, Macedonia leng inpi sunga um dinga ahung kile kit jong chu miho tijatnan ana dim kit un ahi. Alexander hin ajinu chu akichenpi vanga alungset jong ahilou jeh chun athi jenga jong chun ima gel thupi in aneipon ahi. Historian ho seidan in Alexander hin ji ni anei ahin, ani ni hon a chun ngainat nin jong aneipon, akah u kingailutna jong aumpoi akitin ahi. Athusima kiseidan in Alexander umlou kah in anu chun agamsung milen milal ho toh hitichun hinkho nom ana mangkhom un, chopdeh in ana hing uve akitin ahi. Ahinlah Alexander ahung kile phat a chun ima jouse chu adalhah til lai banga chun kitupsel in akoi kit tan ahi. Alexander chu India a kona ahung kinungle jou a chun atahsa damtheina chu alhasam mama jeng tan, gal le tol akisatnauva akisuhkhahna ho jong chu damtheng theilouvin natna akibesah cheh cheh in ahi. Hitichun adinmun chu akhoh cheh cheh jengin, 323 BCE a kum 33 bep alhin a chun damdoh jou talouvin ana thi tan ahi. Hiche kum 12 sung gam le go lahbe ding ngaito a gal ana satna a chun Alexander in ana jotdoh mongmong lampi asao dan hi miles million 12 a kona 13 kikah ho hidingin akiseiyin, lenggam tamtah jong ana la in ama thuneina noiyin ana koiyin ahi. Ahinlah Alexander athi jou jou a chun alenggam sung dinmun chu nasatah in ahung kikhel jeng tan, masanga Alexander kicha a hinkho ana mang jing Babylon le Macedonia naivel a lenggam neo neo ho jong chun aleng inpi sunga lamkai ho kisan sumin acho un, Alexander nei le gou manlu tahtah ho jong ana lahpeh un, agamsung ho jong amaho thuneina noi joh in ahin koi tauvin ahi. Chujongle hiche harem a numei melhoi tahtah akoi ho jong chu a minister ho huh le jon lhaolhahna bep in apang kit tan ahi. Historian abangin asei dan un Alexander hi numei a lip hilou, pasal joh ana dei a, tulai pao a kisei le homo ti ding ham ahiloule gay ti ding ham ho dan khu ahin. Ama gel a chu numei ho hi cha neina dinga kimang maimai, thil dang a dinga hi ana gel lou beh dan ahi. Alexander hin lenggam ho ajo a alah teng le ama thaneina alet theina dingin agam lengnu le achanu te ho chu songkul a akoi pon, soh le kol in jong anei pon, loi le pai ti deu dan in akisem jin, ama thuneina noi in ana hinghoi jin ahi. Hiche akah u kinaina a kona chun abang chun Alexander a dingin cha ahin peh u jong aumin ahi. Alexander hin vannoi pumpi hi athunoi a ana koi go in, adam lai sungse ahin muntin gamtin in amin akithansah lheh jengin ahinlah, athi jou nungin Babylon le Macedonia lenggam chu nasatah in kikhelna alhungin akibungbutun abang jeng tan ahi. Alexander India a um lai a chun lengpa Ambi ana kimupi in, leng thahat gimnei Porus thanei dan le alenggam dinmun ho ana dohna a chun Ambi in aseipeh in, leng Porus suhnem a gahjo ding kiti hi thil bailam cha behseh vang hilou ding ahi tin ana seipeh in ahi. Ahinlah Porus hin Alexander toh kijopna ahin sem a ahile vannoi pumpi hi akengbul a akoi thei ding ahi tin jong aseipeh in ahi. Alexander in Porus akimaitopi masatna pen a kona chun alenggam thahatna chu ahedoh ngal jengin, hijeh chun Porus hi ama toh kijopna ahin sem a ahile vannoi pumpi athunoi hon a akoi thei hon ding dan ho chu ana seiyin ahinlah Porus chun athum chu ana noppeh tapon ahi. Alexander hi thi dinga alupna muna aum laiyin India gam lu chansuh dinga ahung konna ho ageldoh in, India mite chondan ho chu hoi asah lheh dan jong ana seiyin ahi. Alexander in India gam ahung galbol khumna hin thil phatah tah jong ahin polut in ajeh chu ama ahung lut jou a konin India gam sunga lenggam neocha cha ho chu ahung kigom khom un pankhom ding dan ho ahin hethem cheh cheh un ahi. Alexander athi jou nung ahin jong anei agou mihon akijuh mang uva alahpeh ho tilouvin atamjo hi akoina kihelouvin aum jing nalaiyin tuni chanin jong hoilai muna asel ham ti koimachan ahedoh naipon ahi. Alexander athi toh kilhon a chun anei agou ahin athaikem ho tahsa nopsah ngaichat suhlhahna dinga numei hoi tahtah akikoi ho ahin alenggam apumpin akhemang jeng tan ama toh ima jouse ana chemang tha tan ahi. Athusim hi documentary mong mong type kisei hilou, summary tobang kisei ahi jeh in ajaolou, akiseilou adimset in hijongle tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.